Pon lambâ' ka'dinto di antara hikmana asbab cekcek jiyâ la manyala malolo. Akanca bân sètan. Lambâ' ketika Nabi Ibrahim ka'dinto èontallaghi, bâdâ neng ètalè'è, èsabâ' neng nga'-tengnga'anna kaju, marè ka'dinto pas èontalè apoy bi' sè èkoca'aghi Namrud, tebakar luar biasa. Namrud neng di jhâuna sakèng tako' panas, cekcek pas nèyop. Uff, uff. Èngghi ca'na kètab. Dan kaulâ lo' mangghi riwayat, cuman kètab. Ini ka'dinto tadâ' sanad hadis yang jelas. Karena nèyop panèka maka cekcek manyala. Termasuk ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis ka'dinto èdhâbuwâghi hadis dhaif. Wallahu a'lam, dan kaulâ nèka dhaif atau maudhu', dan kaulâ ta' onèng, tapi sè jelas hadis dhaif ka'dinto. Ketika Rasulullah bâdâ neng è Gua Tsur, sè èkoca' bâdâ merpati atellor, bâdâ lambâ' ka'dinto ajaring, ka'dissa hadis dhaif. Kita è dâlem bab sejarah akadhi ka'dinto hadis dhaif karena ta' nantowaghi halal bân haram nèka kita angghuy. Orèng Wahabi nèka jelas ta' kèra endâ'. Dan kaulâ manabi enca'an ka'dinto. Sè èjellassaghi neng kitab-kitab fikih kita kan biasana lo' jelas masalah sanad. Kitab-kitab fikih, Ki Bujairimi, bân lain semacam lo' akan bab sanad. Nèka pas amonyè, cek, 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 cek. Oh, bâdâ orèng ngara rèya. Ca'na orèng kafir. Congngo'a. Jembut onjhâ' ya bâdâ burung merpati atellor. Masa bâdâ orèng mon bâdâ burung merpati? Dâ' remma sè kalowar maso'. Berarti tadâ' orèng è dâlem. Padahal kaulâ bân sampèyan manabi, dan kaulâ toman afoto neng è Gua Tsur. Afoto neng Gua Tsur. Rèng kedua, kaulâ neng kedua bân kaka'. Di attas bâdâ lobang, di èrèng bâdâ lobang. Lakar mon jhelling di èrèng langsung, mon jhelling di bâbâ nondhu' ka'dinto langsung paddhâng jhâ' bâdâ orèng. Maka dhâbuna Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, "Ya Rasulullah, mon orèng dhika jhelling ka sokona dhibi', pas nondhu' jhelling ka sokona dhibi', katèla' kaulâ bân panjhennengngan." Sossa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, napa dhâbuna Rasulullah, "Ya Abu Bakar, ma dhannuka bitsnaini Allahu tsalitsuma." Apa sè èkarowat bi' bâ'na mon bâdâ duwâ' orèng, sè nga'-tengnga'anna jiyâ Allah sè ajâgâ? Jadi Allah tsalitsuma, sè ajâgâ Allah. Matennang dâ' ka Sayyidina Abu Bakar, kita tadâ' napa. Alhamdulillah.